Iwe, me mwen aipwe atou, aipwe akkom pwan ani ekis mochomochen iotek. Sia iotek. Ai Kot Semem non nang, aua tingor om Ngun mi Fel epwe wisen mongungu. Iei ai tingor ngonuk pokiten ngang mei fokkun nipwakingaw, nge ua chok ngonuk ai epinukunuk. Non iten Jises ua iotek. Amen. A wor ru ekiek ika itenap ua monnota ngeni, upwe wato nefinach ach sipwe kaeo fengen. Ewin itenap, era nge Kot mi nonnom rech. Kot mi nonnom rech. Iei ew itenap a mak non pwan nouch ei Paipen. Itenap. Ewin itenap, oruen itenap. Pwan nouch ei Paipen. Upwe ekis, no ekis fast forward ewin, ewe ewin itenap, era Kot mi nonnom rech. A mak non puken Kon Pik, sopun 42. Iei itenapangoun kei ekkoch wokisin ua ekieki ika Ngun mi Fel a moch ngeni ach sipwe kaeo fengen won. Kon Pik sopun 42, wokisin 1. Tori 3, pwan wokisin 7 ngeni 11. Ekkei wokisin ua monnota ach sipwe kaeo fengen won, era, Kot i ach nenien iop o ach pochokun. Iei met sipwe anongonong mokurach ika non ekiekich. Nge Kot i ach nenien iop me ach pochokun. Fansoun meinisin epwe anisikich non ach kiafou. Iwe ina pun ngang ura sipwe anongonong non ekiekich, sipwe chechemeni met ei nouch ei Puk Pin a apasa. Upwe pwan niwin sefani ewe itenap era Kot mi nonnom rech. Iwe, era nge ina popun sisap nuokus. Inamo ika fonufan a chechech, o kewe chuk ra turutiw nematau. Inamo ika ekkewe matau ra nongaw, o ekkewe chuk ra mokutukut ren ewe chechen fonu. Iwe, na iei met era, nge inamo ika kewe chuk ra turutiw non matau, pwan inamo ika ewe fonufan a chechech, o ekkewe chuk ra mokutukut tori ewe chechen fonu. Iwe, sipwe chok fokkun chechemeni nge Kot mi chok fokkun nonnom rech. Iwe, ewe Samon men manaman, a nonnom rech, ewe Koten Jakob, i pwan ach nenien op. Iwe, non en wokisin 8, era, oupwe feito nengeni met ewe Samon a fori. Oupwe kuna ekkewe mettoch mi amwarar a fen fori won fonufan. Wokisin 9 era, a aukatiw ekkewe maun won fonufan, o kupi ekkewe asefich me nikepich, o a keni ekkewe pisekin maun. Keni ekkewe pisekin maun. Ina met ewe Samon a fori. Non wokisin 10, era, a apasa, oupwe ukutiw nefiu, iwe oupwe sinei pwe ngang Kot. Ngang mi tekia seni ekkewe nang mi tekia seni unusen fonufan. Iwe sopwonon en wokisin 11 era, ewe Samon mi manaman a nom rech, ewe Koten Jakob, i ach nenien op. Iwe, iei sopwonon ekkei ekkoch wokisin. Ua kan ekiekieta ach sipwe pwati nefiach, ach sipwe kan fengen won. Iwe, Kot epwe pwisin emweni an ei kapas non ekiekich, non netipach meinisin. Amen.